Shalom inang, selamat malam. Sai andohar ibagas na sehat hita haganupan. Hubani hasoman nami inang, na lagi galek angkulani, sai andohar podas malum, sonai homa hubani hasoman nami inang na lagi pemulihan, tetap semangat, tetap jaga prokes, biar kita cepat sembuh. Ijon hanami mangarahkon hubani hita haganup inang na adong i GKPS Tambun, ase mandihuti PA inang. Age pe PA-ta melalui online, tetap semangat inang, porsaya hita na masa on podas berlalu. Sonari pungkah hita ma PA-ta. Mandoding ma hita Haleluya nomor 497, ayat 1 tambah 3. Holong ni Jesus manggomgom ganup kuria, na patotapkon hasadaonta i. Damei ni in ma manrahut paruhuranta, idop uhur ni batar-batarta i. Damei ni in ma manrahut paruhuranta, idop uhur ni batar-batarta i. Porsaya ma hita bai tonah ni ambilan, in ma hata ni Tuhanta Jesus i. Na sai mangarap bai Tuhan simada tua, jumpahan damei sonang totap iji. Na sai mangarap bai Tuhan simada tua, jumpahan damei sonang totap iji. Martonggo ma hita. Puji-pujian pakon tarima kasih sombah nami Bamu Tuhan Naibata Bapa nami. Banggal ni idop pakon holong ni atei-Mu tongtong na manromoti goluh hanami manipat ibagas sadari on Tuhan. Boi hanami mangkorjahon horja nami ibagas na jore Bapa. Ibere Ham tongtong kesehatan huban nami Bapa. Tuhan, tarima kasih sombah nami Tuhan. Bani borngin on pe ibere Ham panorang na dear huban nami, ai ma seksi inang GKPS Tambun, na sihol hanami mangadongkon PA seksi inang Tuhan bani borngin on. Bapa, tarima kasih Bapa. Hubani hasoman nami inang GKPS Tambun, Ham ma tongtong na mangojur uhur pakon pikiran nami Tuhan. Ase siholan hanami Bapa, riap marsaor pakon hasoman nami seksi inang, ai ma na laho mandihuti PA inang bani borngin on. Tarima kasih Tuhan, hasoman nami na lang boi riap pakon hanami mandihuti seksi inang, hassi pe hanami i rumah nami marsada-sada. Ham ma tongtong na mangkasomani, anggo ibagas parhorjaan, Ham manramotihon sidea Tuhan, anggo ibagas na hurang sehat. Pos uhur nami Bapa, bere Ham hamalumon hubani hasoman nami, ase bani ari-ari na laho roh Tuhan boi hanami riap mamuji pasangapkon goran-Mu, marhitei PA nami seksi inang. Bapa, tarima kasih Tuhan, tongkin nari sihol ma hanami manangar hata-Mu Bapa, na ipadas ni Bapa Pendeta nami Tuhan. Pargogohi, ajari Ham hanami marhitei Tonduy Napansing Tuhan, ase lambin iarusi hanami hata-Mu Bapa, janah boi idalankon hanami bani pargoluhan nami siganup ari. Sonai homa ni Bapa Pendeta nami pe Tuhan, Ham ma tongtong na mambere kesehatan, na mambere gogoh, ibagas na laho padaskon hata-Mu Tuhan, lambin tarmulia ma tongon goran-Mu Bapa. Tarima kasih Tuhan, humbani awal, pertengahan das hubani akhir ni PA nami on Tuhan, rapkon Ham ma tongtong hanami Bapa. Pardosa do hanami i lobei-lobei-Mu Tuhan, holong ma atei-Mu Tuhan, salpuhon Ham ma dosa palanggaron nami in, ase na talup hanami i lobei-lobei-Mu. Holong ma atei-Mu Bapa, jalo Ham ma hanami riap pakon tonggo nami on, na ipadas hanami marhitei Anak-Mu Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Horas, Syalom ma hubani nasiam haganupan inang GKPS Tambun. Andohar ma nasiam totap ibagas panramotion ni Tuhan. Dear nasiam inang, paima itangar hita hata ni Tuhan, martonggo ma hita. Pinuji ma goran-Mu na mapansing in ale Tuhan, halani idop ni uhur-Mu na tongtong mangkasomani manramotkon goluhnami, mambahen boi hanami Tuhan mangkorjahon haganupan tugas tanggung jawabnami i tongah-tongah ni rumah tangganami bei. Bani panorang on Tuhan, tongah-tongah ni situasi na idopkon hanami pandemi COVID-19 on, marsihol ni uhur hanami Tuhan, mangadongkon PA seksi inang GKPS Tambun. Janah bani panorang on Tuhan, sihol hanami manangar hata-Mu in. Pasu-pasu Ham ma uhur pikirannami, ase lambin iarusi hanami hata-Mu na gabe bohal partonduyonnami, janah pargogohi Ham ma hanami Tuhan, laho mangkorjahon hata-Mu in. Marhitei Jesus Kristus, jalo Ham ma tonggo pangindoannami on. Amen. Nasiam inang na hinaholongan ibagas Kristus Jesus Tuhanta in, ambilan bani PA-ta sadari on, ai ma na tarsurat bani Kolose bindu 3 ayat 14 das hubani ayat 17. Kolose bindu 3 ayat 14 das hubani 17. Dear, sonon ma hata ni Tuhan, hubasahon ma teks ni tene. I atas ni ganupan ai dalankon nasiam ma holong, ai in do rahut-rahut ni sagala hadearon. Anjaha damei ni Kristus ma manrajai ibagas uhur nasiam, ai hujin do nasiam tardilo gabe sada angkula, gabe sipartarima kasih ma nasiam. Gugun ma hata ni Kristus marianan i tongah-tongah nasiam, marhasoman gok hapentaron ma nasiam marsiajaran anjaha marsipaingatan marhitei doding psalm, doding puji-pujian ampa doding partonduyon. Dodingkon nasiam ma Naibata ibagas uhur nasiam maruhur tarima kasih. Anjaha sagala horja nasiam, marhitei hata atap pambahenan, horjahon nasiam ma haganupan in ibagas goran ni Tuhan Jesus, anjaha martarima kasih bani Naibata Bapa in marhiteihonSi. Ai ma dasni. Nasiam inang haganupan na hinaholongan, surat Kolose on ai ma surat indah yang menggambarkan apa itu sebenarnya menjadi seorang Kristen. Surat Kolose on ituliskon apostel Paulus sanggah ia ibagas penjara. Janah situasi i tongah-tongah ni pargoluhan ni jemaat Kolose bani panorang ai, ai ma adong ajaran na kahou. Muncul ajaran palsu. Sehingga halani pengaruh ni ajaran palsu on, mambahen jemaat Kolose menjadi lupa identitas ni diri ni sidea. Menjadi lupa sidea aha do sasintongni sebagai orang Kristen na maningon ipataridahkon i tongah-tongah ni goluh ni sidea. Halani ai do ase itongos apostel Paulus ma surat on, isobut surat indah. Mengapa surat indah? Karena isinya menggambarkan tentang bagaimana menjadi seorang Kristen yang sejati. Jadi marhiteihon ni surat Kolose on, na botoh ma tene nasiam inang, on ma tene identitas ni hita sebagai halak Kristen. Adong piga-piga hal na boi ibuat hita sebagai pesan rohani tongah-tongah ni PA-ta sadari on. Na parlobei, holong ai ma rahut-rahut ni sagala hadearon. Kasih adalah sebagai pengikat yang mempersatukan dan menyempurnakan. Lang tarsibar nasiam inang, i tongah-tongah ni parsaoranta, ada yang kurang lengkap, ada yang kadang tidak sepaham. Kadangkala adong do partinggilan halani piga-piga hal na berbeda. Bahkan di tengah-tengah kehidupan berumah tangga, ada kekurangan di sana sini. Baik kekurangan suami, kekurangan istri, kekurangan anak. Sehingga marhiteihon ni haurangan ai, kadang-kadang muncul konflik i tongah-tongah ni pargoluhanta. Sehingga ada solusi. Solusi yang bisa mempersatukan dan menyempurnakan kehidupan kita itu. Solusinya satu-satunya adalah holong. Anggo holong do ipake hita i tongah-tongah ni parkuriaonta. Ya, meskipun pengurus seksi inang ada kekurangan, ada keterbatasan, tapi halani holong do na ipadalan hita, maka semuanya bisa sempurna berjalan, maka semuanya bisa bersatu melakukan kebaikan-kebaikan. Anggo holong do ipadalan hita i tongah-tongah ni goluhta i rumah tanggata be, ya, age pe marhaurangan hita nasiam inang, age pe botoh hita lang sempurna bapa i rumah, lang sempurna nasiam sebagai inang, tapi ada yang mengikat, yaitu kasih. Holong ai do na gabe rahut-rahut yang mempersatukan dan yang menyempurnakan. Na paduahon, damai sejahtera yang datangnya dari Allah membuat kita selalu bersyukur. Jadi, malas tumang uhurta, dame na humbani Naibata ai iberehkon hubanta. Tuhan selalu menginginkan umat-Nya penuh dengan kedamaian. Tuhan selalu menginginkan kehidupan para jemaat-Nya hidup tentram, hidup dalam kesejahteraan dan kedamaian. Halani ai, halani botoh hita do pasu-pasu ni Tuhan, ai ma dame na iberehkon ai hubanta, patut do hita martarima kasih, patut do hita bersyukur. Dan inilah menjadi kunci keberhasilan orang Kristen. Hidupnya dipenuhi dengan syukur. Ketika dia mengetahui bahwa ada damai yang senantiasa Tuhan persiapkan, Tuhan sediakan setiap harinya, maka bagaimana hati kita menerima, hati kita siap untuk mengambil, menerima damai itu, maka kita sambut dengan sikap bersyukur. Age pe botoh hita nasiam inang, bahat do faktor na mambahen hita lang dame, tapi anggo bersyukur do hita bani haganupan hosa hagoluhan, kesempatan, panorang na ibere banta. Kalau semuanya itu kita syukuri, maka hati kita damai, hati kita tentram. Na berikutni, hapentaran atau hikmat membuat hidup kita saling melengkapi, saling membangun. Jadi, buei do cara mambahen hita boi semakin dibangun dalam kebersamaan. Salah satunya adalah kritik yang terbuka dan kritik yang membangun. Jadi anggo dong sesuatu hal marsipadearan hita, marsipadearan ma hita ibagas na sintong, saling mengkritik dengan santun, dengan sopan, dan tujuan kita adalah untuk membangun. Lang na laho pabadorhon, lang na laho mambahen paburuk-burukkon hasoman, tapi marhiteihon ni hapentaran na ibere Tuhan, maka kita bisa membuat kehidupan kita bisa saling membangun. Age pe adong kekurangan, tapi karena keinginan kita, kemauan kita bersama adalah supaya tumpuan ni seksi inang on semakin baik ke depannya, maka kritik itu diterima, maka kritik itu dijalankan, dan setiap orang sama-sama saling membaharui hidupnya. Ai do tanda ni na marhapentaran hita, nasiam inang. Ketika ada hikmat yang Tuhan limpahkan kepada kita, maka hikmat itu yang kita pakai untuk memuji Tuhan, untuk menegur teman, untuk mambahen solusi na madear i tongah-tongah ni parsaoranta. Terkhusus ma i tongah-tongah ni tumpuan ni seksi inang. Bagaimana masing-masing inang dengan hikmat, dengan kebijaksanaan, menjadi satu tumpuan yang menghasilkan kasih, menghasilkan dampak na boi membangun parsaoran i tongah-tongah ni pargoluhanta. Na parpudi, apapun yang kita lakukan, baiklah kita lakukan di dalam nama Tuhan, agar semuanya itu berkenan di hadapan Tuhan. Jadi buei do horja ibagas pikiranta, buei do rencana-rencana ibagas uhurta, na maningon idasarhon hita bani harosuh ni Tuhan. Halani sipata ra do sihol hita mambahen sesuatu, sihol hita mangkorjahon sada hal, tapi anggo lang harosuh Tuhan mangida, tontu lang dear jaloonta tene. Maka surat Kolose ini mengajarkan kita bahwa apapun yang kita perbuat harus kita lakukan di dalam nama Tuhan, supaya semuanya terberkati, supaya semuanya itu membuat kita bisa hidup di dalam ketentraman dan kedamaian tadi. Supaya apa yang kita kerjakan itu bukan hanya menjadi berkat bagi diri kita, tapi menjadi berkat dari orang lain. Nasiam inang, anggo isungkun ma nasiam, aha do na mambedahon hita, aha do na mambedahon nasiam inang pakon inang na legan na dong i darat ai? Apa yang membedakan kita dengan orang lain? Kita sebagai orang Kristen, kalau kita ditanya dengan jujur, apa yang menjadi ciri khas kita? Tapi anggo isungkun ma nasiam, aha do na mambahen nasiam yakin mambalosi bahasa nasiam on ai ma sahalak naboru inang yang merupakan orang Batak? Apa yang menjadi alasan terutama kita disebut sebagai orang Batak? Apakah karena wajah kita familiar, ya, seperti orang Batak pada umumnya? Apakah karena kita memiliki suara yang lantang, sebagaimana orang mencirikan orang Batak suaranya yang lantang? Apa kita disebut orang Batak atau pe halak Simalungun halani sisei, basar, halani sikapta? Apa yang membuat kita dikenal orang? Ini mungkin yang menjadi pertanyaan penting di dalam kehidupan kita. Dan ternyata yang membuat kita berbeda, yang membuat kita dikenali menjadi seorang Kristen, seorang Simalungun, seorang yang berasal dari suku Batak adalah karakter. Karakter kita itu. Dan karakter kita itu tercermin di dalam kasih. Jadi holong ai do na gabe ciri khasta. Anggo orang Kristen tidak mencerminkan holong, maka dia tidak dapat dikenali. Dia akan sama seperti orang-orang pada umumnya. Tapi kalau orang Kristen menampilkan kasih di dalam hidupnya, holong na ipataridahkon i tongah-tongah ni goluhni, maka dia akan mudah dikenali. Halani ai do ase Paulus mangkatahon, holong do na gabe rahut ni haganupan i tongah-tongah ni goluhta. Kalau kita mengandalkan kuasa Tuhan yang memampukan kita untuk mengerjakan kasih, maka tiap-tiap orang akan mengenali siapa kita dan berdampaklah kehidupan kita, khusus ni nasiam inang. Anggo holong ai ma ibahen hita sebagai rahut-rahut ni haganupan tongah-tongah ni goluhta on. Maka hidup kita akan berdampak baik bagi orang-orang di sekitar kita. Amen. Martonggo ma hita. Diatei tupa sombah nami hu Bamu Tuhan, ibagas idop ni uhurMu hanami Tuhan, iparmudu-mudu Ham, janah domma itangihon hanami hataMu ale Tuhan. Pasu-pasu Ham ma hataMu in, ase marurat marbuah ibagas hadirion nami. Tuhan, martonggo hanami hubani pengurus ni seksi inang GKPS Tambun. Pasu-pasu Ham ma sidea ganupan Tuhan, ase sidea pengurus totap ibagas na jorgit, ibagas haringgason ni uhur, bani na mangkorjahon mangkobaskon haganupan program ni seksi inang GKPS Tambun. Pasu-pasu Ham ma pargoluhan ni sidea marsada-sada. Bere Ham Tuhan gogoh hapentaran, pasu-pasuMu Tuhan, ase lambin ringgas sidea Tuhan, lambin marmalas ni uhur sidea mangkorjahon harosuh ni uhurMu. Sonai age haganupan anggota ni seksi inang GKPS Tambun, pasu-pasu Ham Tuhan, bani rumah tangga ni sidea bei, totap ma Ham Tuhan bastu bani goluh ni sidea, na mamberehkon pasu-pasu tarlobih hajorgiton i tongah-tongah ni na masa nuan on, i tongah-tongah ni goluh nami Tuhan. Pandemi COVID-19 on lape marnasalosei Tuhan. Pos uhur nami, Tuhan totap manjagai hanami. Tuhan mamberehkon gogoh ke daya tahan tubuh hubannami. Halani ai Tuhan, pasu-pasu Ham ma, ramotkon Ham ma ganupan kuriaMu na dong i GKPS Tambun. Ase totap Tuhan ibagas na jorgit, ibagas malas ni uhur sidea mangkobaskon haganupan horja ni sidea. Tuhan, martonggo hanami hubani hinolongan ni uhur nami na ibagas na boritan atap ibagas pemulihan. Martonggo hanami hubani inang calon syamas Sri Media Sipayung, martonggo hanami hubani inang Ocha Simanjorang, martonggo hanami hubani inang Yanti boru Saragi na sonari Tuhan isolasi mandiri i rumah. Tuhan, pasu-pasu Ham ma hinolongan ni uhur nami on, ase podas sidea malum Tuhan, bere Ham ma hasabaron, bere Ham bani sidea hatengeran ni uhur, ase ibagas na paimahon hasil negatif humbani na borit ni sidea Tuhan, boi sidea Tuhan sabar, janah totap marpangunsandean bani gogohMu in Tuhan. Martonggo hanami hubani inang Heronika Sinaga, martonggo hanami bani inang sintua Esra Kartika Sinaga, na ibagas pemulihan Tuhan. Pasu-pasu Ham ma ase lambin roh sehat ni sidea Tuhan, hunjon hu hatasan, padaoh Ham sagala parmaraan, janah pasu-pasu Ham pargoluhan ni sidea Tuhan, ase totap sidea bersyukur bani haganupan na masa i tongah-tongah ni goluh ni sidea. Tuhan, martonggo hanami hubani inang syamas Aprista Tondang, inang sintua Mona Novita, na ibagas pusok ni uhur Tuhan. Apoi Ham ma keluarga on Tuhan, bani pusok ni uhur na idompakkon sidea Tuhan. Tuhan ma na mamberehkon gogoh, Tuhan ma na mamberehkon hasabaron, tarlobih ma i Tuhan semangat daya juang bani na manoruskon goluh ni sidea Tuhan. Ase boi totap sidea Tuhan mengandalkan kuasa Tuhan, ase margogoh sidea Tuhan mandompakkon aha na sihol masa i tongah-tongah ni goluh ni sidea hu lobeian ni ari on. Pos uhur nami Tuhan, Tuhan totap manjagai janah marramotkon sidea haganupan. On ma tonggo elek-elek nami Tuhan, janah pasu-pasu Ham ma haganupan niombah nami, niombah ni kuriaMu, ase boi Tuhan totap sehat jorgit, janah Tuhan ibagas na marhapentaran, bani parsikolahan, bani parhorjaan, bani haganupan na iporluhon ni niombah ni kuriaMu. Tuhan ma na manramotkon sidea. Tarpuji ma goranMu Tuhan, ibagas Jesus Kristus jalo Ham ma tonggo elek-elek nami on. Amen. Mandoding hita lagu rohani Terima Kasih Tuhan. Sanggah mandoding on, patumpu hita ma galanganta. Terima kasih Tuhan Tarima kasih Bamu Tuhan, ipasu-pasu Ham do PA Seksi Inang GKPS Tambun na ipamasa hanami bani panorang on, bani mungkah ni das hubani na sihol iujungi hanami tongkin nari Tuhan. Baen Ham ma hataMu na dob ijaloon hanami, gabe tadah partonduyon i tongah-tongah ni goluh nami marsada-sada. Pasu-pasu Ham ma Tuhan galangan na dob iondoskon hanami, ase gabe galangan na misbou i lobei-lobeiMu, ase lambin tarmulia goranMu marhiteihon ni Seksi Inang GKPS Tambun. Tambai Ham ma pasu-pasuMu Tuhan, ase lambin igalangkon hanami hinadongan nami hubagas harajaonMu in. Jalo Ham ma tonggo pakon galangan nami on, ibagas Jesus Kristus, Tuhan Sipaluah hanami. Amen. Riap ma hita martonggo, marhitei tonggo na niajarhon ni Tuhan Jesus hubanta. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na papansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bennami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangago. Ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa hasangapon, sadokah ni dokahni. Amen. Jalo nasiam ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Idop ni uhur ni Tuhanta Jesus Kristus, pakon holong ni atei ni Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma mangkasomani nasiam haganupan. Amen.